maũndũ ala mekĩkaa katika maisha maitũ ta andũ. Wĩthe nĩ maseo, wĩthe nĩ mathũku, wĩw'e tĩĩw'a me laisi kũmetĩkĩla, kana tĩĩw'a me vinya kũmetĩkĩla. Maũndũ asu mayĩkĩkaa kwaku, mekĩkaa kwondũ waku. Nĩwakwatya? Maũndũ ala mekĩkaa katika maisha, wĩthe nĩ me laisi kwĩtĩkĩla, wĩthe mai laisi kwĩtĩkĩla, wĩthe nĩ maseo, wĩthe ti mathũku, maũndũ asu mayĩkĩkaa kwaku, mekĩkaa kwondũ waku. Na kĩla ũndũ wĩkĩkaa ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte, vai ũndũ wĩkĩkaa mĩtũkĩ, vai ũndũ wĩkĩkaa wĩ mũsele. Na ti lasima wende kĩla kĩendee na kwĩkĩka katika thayũ waku. Ti lasima kĩkwendeesye, ti lasima ũkĩtĩkĩle. Lakini no maisha mekaa laisi weetĩkĩla kĩla kyeekĩka. Na kĩtumi masya, kwa ngelekany'o, ĩla wĩsĩlĩte maũmũnĩ, maybe nĩwavutwa wĩa, maybe relationship yaku kana ndũũ yaku nĩyatilĩka kana nĩyavalaana. Maybe mũtwaano waku nĩwavalana. Maybe nĩwaasya mũndũ waku wa vata ũnamwendete. Kyo kĩtumi masya, acceptance is the first step towards healing. Kana kwĩtĩkĩla nĩkw'o ĩtambya ya mbee kwelekela kũvoa. So, weetĩkĩla, maũndũ mayĩka kyaũ? Mayĩka laisi. Waendeea kwĩkala in denial, eh? Waendeea na kwĩkala ũikananĩa na maũndũ, ĩndĩ ũndũ ũũ nĩwĩkĩkie kana ũinekĩka, ĩndĩ kwĩthĩwe kana kũinethĩwa, ũyĩendeea na kũũmĩa. Na ũitũmĩa ĩvinda yaku yingĩ ũikũna mark time kũtata kũlũnga ũndũ ũsu wĩkĩkie, nũndũ ũtĩthĩa naku ndwĩ na ũtonyi wa kũũlũnga. Kwoou, kĩla kĩndũ kĩkĩkaa maishanĩ, kĩyĩkĩkaa kwitũ, kĩkĩkaa kwondũ witũ. Wĩthe nĩ negative, wĩthe nĩ positive. Nĩkwĩtha ve lessons kana ve masomo ala mokaa na kĩla ũndũ ũla wĩkĩkaa katika maisha maitũ. Na ti lasima wĩtĩkĩlana naw'o ũndũ ũla weekĩka, lakini kava ũkwĩtĩkĩla, nĩkwĩtha nĩw'o ĩndĩ maũndũ mekwĩthĩwa me laisi. Ũmũnthĩ kidogo, Mũkamba Mjanja nĩwambie ĩndĩ kũkwatana o vandũ kiasi, kwĩndĩ ũmũnthĩ nĩ man solo. Ũmũnthĩ nĩ one man, one guitar. Ũmũnthĩ nĩ one man, one guitar. Nĩ naku nthĩnĩ wa Maasanja na Athiani. Tũsongete u mpaka mwendo wa saa 4 sya kĩokonĩ. Kĩsala wa mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ wĩ vinya witũ. Nyie nĩtawa Bonventure Mũtinda, mbĩte Boni, nĩkwatya nĩwamũkie, nĩkwatya tayari nũthaie yatũ, nĩkwatya tayari nũlikile maũndũnĩ. Ĩĩ nĩ Athiani.